I roto i tēnei wiki nei, kua tangi mōteatea tātou ki a Kahurangi Kāterina Te Heikōkō Mataira me te huhua noa atu o ā tātou matamata huānga kua mate ohorere i te wā popoto nei. Ahakoa tē taea te rāwakiwaki me te mamae te tāpore iho, ko āna mahi nui mō te reo ka mau tonu hei raukura mō te tīpare Māori kua mahue iho nei. Tērā te rā e tākiri mai ana ki runa o Hikurangi, e tō nei mō tēnei o nā mauna whakahī, tēnei mauna kōrero te mōtoi kahotea o Porourangi, te mōkai o te motu whānui. Ko Kahurani Katerina Heikōkō Mataira i whānau mai ki roto o Tokomaru, enari ko tōna rono i puta ki te motu, otirā ki te ao. Ko ia te manukura o Te Ātaarangi, te pou whakaaraara, I ngā kaupapa whakaora i te reo, mai te kura kaupapa Māori me te hāpai anō i ngā kōhanga reo. Engari ko Te Ātaarangi tōna nākau, nā tērā e haere tonu ana te kaupapa nei mō ngā tau 30 ki muri. Kua neke atu i te 30,000 ngā tauira kua puta mai i tēnei kaupapa. Heoi anō he rina rehe ki nā mahi toi, he tohuna ki te tito pukapuka hoki. Ara noa atu nā hōnore kua ūhia ki runa i a ia, hei ahorani mātaurana, hei kaitito pukapuka, hei kahurani mo te motu. Nō reira e te one kahurani, e te honona ao, moe mai rā koe. Rere atu ki te ao i ahu mai ai ōu whakaaro, tōu reo, ōu mātāpono whatumanawa e. Haere atu koutou ki te mūrau o te tini, ki te wenerau o te mano. Waiho mai mātou ki konei, whakatutuki ai nā ōhākī, tuku whakarere iho a kui a koro mā.